Demek, dostlar, aytqanımız kibi, mına böyle güzel bayram yarımadamızda keçti ve keliñiz şimdi bu fakultetnen daa da tanış olayıq, çünki bu kibi insan bu fakultet aqqında bizden, er kesden daa da çoq bile, men bilesem, çünki o dekan vazifesini becere. Demek, sayğılı teleseyirciler, tanış oluñız, bizim studiyamızda Qırım federal universitetiniñ Qurucılıq ve mimarcılıq akademiyasınıñ Suv resurs ve energetika fakultetiniñ dekanı Enver ağa Saliyev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Enver ağa. Selâm aleyküm. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñ, sizlerge de hayırlı olsun. Birinciden hayırlayıq sizni mına bu bayramnen. Körgeniñiz kibi, bu fakultet bütün Qırım içün çalışa, bütün Qırım yañı kadrlarnı azırlamaq içün çalışa. Bu siziñ esas vazifesiñiz, şunıñ içün çoq sağ oluñ sizge böyle vazifesini becergeniñiz içün. Ve keliñiz subetimizni böyle bir adet sualden başlayıq, sabañız nasıl başlandı? Er bir adamnıñ sabası başlanğan kibi başlana. Uyanamız, qavemizni içemiz. Mına sizler Davet ettiñiz, mecbur oldıq tekrar ertece qıbırdap. Çoq sağ oluñız. Ertece qıbırdap sizlerge kelmege napayıq, ya. Yahşı. Aslında, mına, ayttıq ki, böyle bir 30 yıl, demek, fakultetke 30 yıl. Öylemi? Ebet. 30 yıl devamında öyle bir, nasıl aytalar, öyle bir büyük bir şey, yani suv resursları, energetika. 30 yıl devamında güzel-güzel insanlarnı azırlaysıñız. Sağ oluñ. Ve mına nasıl, mına öyle konferentsiya keçirdiñiz, asıl mına bu konferentsiyanıñ esas maqsadı ne edi? Bu esas maqsad bu ilmiy konferentsiya edi. Biz, siz körgen leyhada onı quru birinci qısmı, demek, bayram qısmı. Ondan soñ, ondan soñ ilimler ayırdı-ayırdı toplanıp, sektsiya-sektsiya toplanıp, özleriniñ ilmiy işlerini taqdim ettiler, dokladlardan çıqışqa bulundılar. Diger şeerlerden, diger memleketlerden musafirlerimiz bar edi. Mına, misal, biz bek yahşı işleymiz çoqtan berli, bir qaç yıllardan berli Lüblin politehnika institutından, Polşa İlimler akademiyasından musafirimiz bar edi, Moskvadan musafirimiz bar edi, Peterburgdan musafirimiz bar edi, başqa Yekaterinburgdan, başqa şeerlerden musafirlerimiz çoq edi. Episi olar özleriniñ ilmiy işlerinden kelip, bizlerden fikirlerinden bölüşip, bizlerniñ fikirlerimizni eşitip, iş alıp barıldı. Asasiy maqsat bayram keçirmek tügül, asasiy maqsat o ilmiy işlerimizni bir-birlerimizge bildirip, biz yubileynıy jurnal çıqardıq, er özümizniñ RİNS deyler, o RİNS demek bu devlet içinde öyle ilmiy arada işletilgen jurnallar, o jurnallarnıñ aseletniñ registratsiyası bar özüni. Öyle bizde de öyle jurnalımız bar, RİNSte registratsiya olğan jurnalımız. O jurnalnıñ, demek, biz yubileynıy qısmını çıqardıq, mahsus bizim fakultetke o bağlandı, o yubileynıy qısmı. O jurnalnıñ içinde de bir bir qaç tane ilmiy işlerimizniñ biz özümizniñ taraftan, özümizniñ studentlerimiz, ocalarımız, demek, ilmiy adamlarımız fikirlerini bildirdiler. No, başqa yerlerden de ciberilgen statyalarnı anda basıp çıqtıq. Al-azırda mına bu işler, bu maqaleler, siz aytqanıñız kibi, nasıl mevzularğa bağışlanıla, nasıl mevzular eñ aktual al-azırda? Biz akademiyamıznıñ özü mevzusı qurucılıq. Demek, bizde çıqqan jurnalımız, bizim akademiyada çıqqan jurnal, o qurucılıq mevzusına bağışlana. Aynıqsa, bizim akademiyada bütün qurucılıq mütehassısları oqup çıqa. Bizim fakultette, demek, suv taminlemek, suv, işletilgen suvlarnı toplap temizlemek, soñ suv resursları, soñ ohrana prirodı deline, bu mütehassısler çıqa, soñ mına üylerin qızdırmaq, ventilâtsiya, bu mütehassısler episi bizlerden çıqa. Onıñ içün bizim jurnalğa şu özümizniñ özümizniñ fakultetke baylı mevzularnı bizler işletemiz. Aha, kerçekten de meraqlı. Meraqlımı sana? Yoq, endi bilem de, bu acayip bir şey, zor bir iş, çünki bu energetikanen oğraşmaq, adiy bir insan öyle şeylerni yapamaz ep bir. Endi er şeyni bilmek kerek. Bundan da ğayrı, mına bu studentler, mına aytasıñız, olarnıñ işleri de basıldı. Soñki yılları, bilmeyim, belki de öyle bir eñ parlaq bir iş barmı, nasıldır öyle maqale ve bu maqalege qol tutqansıñızdır, bilmeyim. Nasıldır öyle bir iş, yañı fikirler peyda ola er vaqıt, bilemiz ki. Belki de soñki yılları öyle bir eñ acayip bir yañı fikir. Mına bu konferentsiyalarnıñ özü keçirmekle faydası nede ola? Bizler dünyada olğan yañı fikirlerni episini toplap, olarnı özümizde ögrenip işlep çıqamız, özümizniñ fikirlerimizni de dünyağa bildiremiz. Şunıñ içün şu öyle konferentsiyalar kerek, keçirmesi kerek. Bizim studentlerge baqqanda bizde bek, ne deyim sizge, öyle studentlerimizniñ arasında yahşı mütehassısler azırlenip çıqalar, bir qaç tane er bir yılda. Student degende özüñiz bilesiz, er türlüsi bar. Amma men ğururlanıp aytam, studentlerimizniñ eñ yahşısı bizim balalar. Amma anı öyle tekaran yarımaca soyları da bizim balalarnıñ arasında bar. Er yerde, er yerde kibi. Mına, misal, bıltır eñ yahşı studentimiz, demek, yedi nominatsiyadan povışenniy stipendiya aladı. Er nominatsiya o yedi-sekiz biñ para. Yedi nominatsiyadan povışenniy stipendiya alğan studentimiz ana-babasından çoq aylıq ala desek, ola. Añlaysızmı? Onıñ içün bizde Demek, povışenniy stipendiya yedi nominatsiya boyunca bölüne. O, özleriniñ yahşı köstergen studentlerimizge, episi nominatsiyalardan ğalip çıqqan studentlerimizge o stipendiyanı bermeye çaremiz bar, beremiz de, beremiz de. O, eki dane eñ birinci ğalip çıqqan studentlerimiz bizim qızçıqlar ediler. Bitirip, institutnı bitirip kittiler. Mında endi mana yañı kelgen studentlerimizniñ arasında yavaş-yavaş terbiyeleymiz. Olarnı da ğalipler arasına çıqararmız degen fikir bar. İnşallah. Enver ağa, mına levha çerçevesinde siz ayttıñız, yañı laboratoriya quruldı. Asılında öz mına küçlerni nerde sınap eteler işte siziñ talebeleriñiz? Nasıl praktikalar belki de bar? Nerde olar keçeler praktikalarnı? Bizde bir qaç tane büyük idarelerden beraber bazovıy kafedra deline bazovıy kafedralar açıldı. Misal, Krımteplokommunenergo degen idare bar, olar ealige sıcaq bereler, sıcaq işlep çıqarıp bereler. Olardan bazovıy kafedramız bar. Studentlerimiz aynıqsa şu bazovıy kafedralarnıñ açılğanınıñ sebebi studentlerimiz anda barıp praktika keçmesi içün. Demek, ondan ğayrı, mına, GUP Voda Krıma degen bir idare bar. Bütün Qırım boyunca olar ealige suv bereler. Anda da biz bazovıy kafedra açtıq, anda da bütün studentlerimiz praktikanı şu idarede keçeler. Bundan ğayrı, bu laboratoriyanı aytqanda, o, dünya boyunca dördünci laboratoriya, laboratoriyanıñ adı Akvatronika. Nemselerniñ Siemens firması o laboratoriyanı işlep çıqtı biz içün. Bu laboratoriyanıñ programnıy obespeçeniyesi bizge, demek, er bir mütehassısnıñ işini. Ögrenip, onı yahşımı, yamanmı işley, özüniñ vazifelerini nasıl becergenlerini bildirmeye çaresi bar ola bir. Ondan da ğayrı biz nasıldır bir suv taminlegen idareni tehnologiya nemesi, tsepoçkasını toplay bilemiz. Studentler özüniñ qolundan şu tehnologiyalarnı toplaylar. O tehnologiçeskiy tsepoçkada olğan zararlı ya da faydalı keçken nasıldır meselelerini körip çıqmağa çareleri bar ya da nasıldır bir deñişüvler olarğa kiritip, o deñişüvlerniñ nege ketirgenini körmeye çareleri bar. Teoriya taraftan tügül de, özleri şu modelde, o model bütün, demek, tehnologiçeskiy tsepoçkasınıñ bütün yufaq ana öyle oborudovaniyesine barğance köstermeye çaremiz bar. Bu bek büyük şey. Rossiya içinde bir oquv yurtunda öyle laboratoriya yoq. Bütün Rossiyanıñ oquv yurtları bizge kelip o laboratoriyanı körip, taciplenip kiteler. Taciplenip kiteler. Aynıqsa Moskvadaki Baumana universitetiniñ studentleri de, ocaları da kelip körip kittiler, taciplenip. Maşallah. Onıñ içün. Ğururlanmağa sebepler bar, demek. Bar. Bundan ğayrı biz şimdi daa bir dane laboratoriyanıñ oborudovaniyesini satıp aldıq, daa yerleştirgenimiz yoq. Soñğı Avropa içinde, andan soñ Rossiyanıñ da şimdi normativleri oña bağlandı, Avropa normativlerine. Suvnı kaçestvosını ya da suvnı yahşılığını teşkermeye çaremiz olacaq o laboratoriyanı işke tüşürsek. 80 probağacı, er sutkada 80 probağacı suvnıñ maddelerini alıp teşkermeye çaremiz olacaq o laboratoriyanı işke tüşürsek. Biz o laboratoriyanı quru studentler içün tügül, biz öyle bir, ne deyim eken, proizvodstvenniy laboratoriya qurmağa isteymiz, işletmeye. Onı işke tüşürgen soñ, Qırım boyunca, Qırımda başqa öyle laboratoriya yoq, Qırımda tügül, Rossiya boyunca da eñ yahşı laboratoriya Piter vodokanalında şimdi eñ yahşı laboratoriya Rossiya boyunca, amma bizimki ondan da küçlü olacaq, çünki biz şimdi soñğı mına bu Avropa içinde soñğı ne deyim trebovaniyalar boyunca onı taminledik. Onıñ içün o laboratoriyanı işke tüşürsek, biz Qırım boyunca şu suv taminlegen idarelerinden halqnıñ arasında ekspert olıp işlemege çaremiz olacaq, o, mına çıqqan meselelerni çezmek içün. İnşallah, Alla yardımcı olsun, pek meraqlı. Enver ağa, mına aytıldı ki, bir çoq kadrlarnı siz azırlaysıñız, em de böyle bir idarelerde çalışmaq içün, em de devlet işte seviyesinde çalışmaq içün. Bu kibi, bu kibi sayısı, demek, er yıl qaç mezunlar ola, yeterlimi bu bizim Qırım kadrlarımız içün ve aslında yaşlar arasında bu zenaat populârmı ya da yoq? Bilesiz, dördünci kurstan başlap bizim studentlerimiz oqumağa kelmeyler desek ola, çünki olarnı işke alalar da, oqutmağa bermeyler. Dördünci kurstan başlap biz azırlegen mütehassıslarımız şimdi bek büyük öyle bir Nemeleri, sayıları bar. O, oların bekleyler, ne vaqıt bular tekaran ayaqın basarlar dep, biz olarnı işke alırmız dep. Men özüm vodokanalda direktor çalışqanda, aynıqsa yaş studentlerni işke almağa, mana şu Nariman dostuñız da kelgen edi, başta praktikağa ala edik, soñ olarnı işletip baqıp, demek, işke qaldıra edik, çünki olar Yahşı mütehassıs ola bileler, olarnıñ miyleri daa yaş, taze, kerekmegen fikirlerden yüklenmegen, onıñ içün yahşı oquğan soylar özüniñ yolunı tapıp kiteler. Yeterlikmi desek, ne deyim, men çoq yıllardan berli şu suv meselelerinde çalışıp kelem. Eger yañılmasam. Şu suv idarelerinde, suv taminlegen idarelerinde quru bir 20% mütehassisler çalışa. Qalğan çalışqanlar nasıldır bir başqa zenaatlar, zenaatları bar, amma çalışmağa mecburlar. Biz de olarnı çalıştırmağa mecburmız. Demek, o mütehassisler bizim yaşayışımızğa kerek. Añlaşıldı. Demek, siziñ fakultetiñiz er vaqıt prestij olacaq, çünki bu kibi mütehassıslar er vaqıt kerek ve hususan bu kibi seviyede azırlanğan mütehassıslar daa da kereklidir. Şunıñ içün men bellesem, sizge kelgen abituriyent ya da student yañlışmaz, yañlışmar, çünki kerçekten de o er vaqıt kerekli olacaq Qırım içün. Elbette, men de şay dep sayam. Anca ne deyim eken, bilesizmi, balalar mektepni bitirgende ya da ana-babalar nasıldır bir modağa baqıp, nasıldır özlerine zenaatlar saylaylar. Soñ institutlarını bitirgen soñ yarı-yarığa, ne deyim eken, canları avurtmasın, evde oturmasalar, anda bazarğa barıp bir şey satalar, bir şey yapalar, başqa işler yapalar. Men şunıñ içün, ebet, bizde oqumaq tekaran yengil degil, qıyıncadır, çünki bizde tehniçeskiy vuz, bizde matematika degen dersler bar, çoq, çoq, çoq neler matematika üstünde, vısşiy matematika üstünde baylana, soproma, teoretiçeskiy mehanika, başqa, amma o episi. Demek, episi studentler şu şeylerni ögrenseler, olar yahşı mütehassıs olıp çıqacaqlar. Özlerin, özleriniñ bilgilerini arttıracaqlar. Olar digerlerden bir baş üstün olacaqlar desek de yañılmamız. Ya. Biz bugün endi ayttıq, 30 yıl, fakultetniñ 30 yıllığı. Biraz öyle kiçkene öyle bir parçaçığımız bar edi planlar aqqında. Şimdi öyle. Bilmeyim, büyük planlarıñız bardır. Kelecekte, yaqınlarda nelerni daa yapmağa isteysiñiz? Fakultet nenen yaşacaq, neler yapılacaq? Tek mına laboratoriya endi añlaşıldı, tamir işleri bitecek ve büyük bir laboratoriya olacaq. Bundan da ğayrı neler yapılacaq? Nu, bizler fakultetni tekaran keñleştirmege isteymiz. Misal, şimdi mına bu kommunal hocalıq ministerstvosında yaşayışta özümiz köremiz, reformirovaniye kete, jilişnıy otraslniñ reformirovaniyesi kete, amma o sahada işlegen mütehassıslar yoq. Çünki onıñ içün bizler şimdi ministerstvo bilen beraber iş köremiz. Demek, yañı, yañı bir spetsialnost açmağa isteymiz, ekspluatatsiya gorodskogo hozyaystva. Ekspluatatsiya gorodskogo hozyaystva, şu cümlede şeer transportı kirecek onıñ içine, şu mına bu evlerniñ soderjaniyesi kirecek onıñ içine. Çoq bir, çoq bir anda özüniñ tarafları olacaq. Şunı açsaq eger, daa da bir er yıl daa da bir 25 adam alma, oquma alma çaremiz olacaq. İnşallah. Alla versin. Siziñ fakultetiñizge muvafaqiyetler tileymiz. Ve kene de adetlerimizge köre, Enver ağa, subetimizniñ soñunda bizim teleseyircilerimiz içün siz şahsen nelerni tilemege, aytmağa ister ediñiz? Alla savluqlarını bersin, birinciden. Eñ esası. Bütün, bütün cümle milletimizniñ, halqımıznıñ Alla savluğını bersin de. Ne demey isteyim? Endi bizler, bizim nesilimiz mına yavaş-yavaş endi ne yapayıq, şu yaşayış şay olğan, şay olıp kelgen. Bizler epimiz ösemiz. Yaşlar doğulıp öse, bizler yavaş-yavaş ösemiz, eslenip. Bizim nesilimiz çekilgen soñ bu milletimiz yaşasın, olsun degen fikir bar. Eñ yahşı, eñ dünyada eñ tatlı, eñ yaqın ana tilimizin, ana, anadan yaqın bir şey yoqtırdır, elbette. Eñ yahşı, eñ tatlı ana tilimizin şu. Bizim keleyatqan nesillerimiz coymasa, şunı tileyim halqımızğa. Çünki biz millet olaraq tilimizni saqlasaq soñ olacamız, tilimizni coysaq millet olaraq bizler coyulacamız. Nasıldır pasportlarımızğa ne dep yazılmasa da milletimiz, nasıldır bizge nasıldır ad qoymasalar da millet olaraq quru ana tilimizni saqlasaq soñ, edebiyatımıznı saqlasaq soñ sayılacamız. Soñ yaşacamız. Özümizniñ halqqa şunı tileyim, Alla sağlıqlarını bersin de, evlerimizde, parklarımızda öseyatqan mına bu nesilimizge şu ana tilimizni yuqtırıp, ögretip kelsek. Çoq sağ oluñız. İnşallah, sağ oluñız böyle vatanperverli fikirler içün, bizge vaqıt ayırıp kelgeniñiz içün. Biz sizge muvafaqiyetler ve sağlıq, siz doğru ayttıñız, eñ birinciden sağlıq tileymiz. Qısmet olsa, daa körüşirik, studiyamızğa daa keliñiz, inşallah. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sağ oluñ. Biz ise devam etemiz, sayğılı vatandaşlar, bizim ögde neler bekley aceba? Dostlar, şimdi sizler içün ekimlerniñ tevsiyeleri, saqın qaçırmañız, diqqatlı diñleñiz, çünki azbarda suvuq, özüni nasıl qorçalamaq sual qoysañız, tamam şimdi cevap, buyurıñız.